Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej nyiam nyiam txiav duab, nyiam dhos duab nyob rau hauv tej Facebook los yog tej YouTube, los yog txiav duab coj los dhos rau lub phaj nab poom uas yog nab poom Facebook los yog nab poom YouTube los tau. Yog li ntawd, hnub no los peb mus sib cog saib kuv qhia peb mus txiav duab nyob rau lub app Pixelate. Nws yog lub no na, lub app Pixelate lub no na, lub no txiav tau zoo tshaj lwm lub txhua txhua lub li. Yog tias support hauv xov tooj xwb ces lub no txiav tau zoo heev li na. Yog li ntawd los peb mus sib cog saib ua ke. Yog tias nej leej twg muaj lawm ces peb mus txiav, yog tias tsis muaj ces nej mus download hauv Play Store los yeej tau na. Ces nej mus sau li lub npe ntawd xwb ces nws yeej tawm los lawm. Yog li ntawd los peb mus sib cog saib ua ke. Thaum peb nkag mus rau hauv nws yuav tawm li no los na. Tawm li no los ces nws tuaj yeem muaj cov ntawv rau peb xaiv ib yam li tej no, peb dim tej no yom. Tiam sis qhov no kho tsis tau zoo, ib pliag tseem muaj qhov kho tau zoo tshaj qhov no thiab na. Peb mam mus sib cog saib tom ntej na. Yog tias thaum nws zoo li no los nej tsis nyiam kab ntawv no ces nej muab kab ntawv no tshem tawm mus. Thaum tshem tawm kab ntawv mus lawm ces nej mus nrhiav nej daim duab coj los rau qhov no na, rau qhov dawb dawb paug no na. Ces nej mus saum no na, saum tus maim npuaj lub kaum sab laug saum no, tib taum tes qhov no. Ces nej mus rau kab form gallery no na, qhov no na. Ces mus rau ntawm qhov nej cov duab na, qhov no. Thaum nej mus rau hauv ces nws yuav tawm nej cov duab los. Ces nej mus xaiv seb nej yuav muab tsawg daim duab coj los sib dhos ua ke, ces mam mus xaiv ib daim zuj zus na. Uas xws li yog cov duab uas nej nyiam ntawd na yom. Piv txwv hais tias kuv dhos daim no xwb. Ces mus maim tiv saum no na, maim tiv teg saum no, ces nws yuav tau los li no. Ces maim tiv ib teg hauv qab no na, ces nws dhia los rau tom uas lub app no lawm yom. Ces tam sim no ces nws los txog tom no ces nej mam kho nej daim duab, nej nyiam loj nyiam yau los nej kho tau yom, nyiam kom me me li no los yeej tau na. Ho nej piv txwv hais tias nej mus thaij duab, nej xav kom nej daim duab nws dav dav los yog nqaim nqaim los yeej tau, siab siab los yog qis qis los yeej tau na. Nej tuaj yeem kho tau, lub app no kho tau zoo heev na. Ces thaum nej txiav tau ib daim no coj los tso rau tom no lawm, nej rub tau daim no los ces nej xav mus rub ib daim ntxiv los ces rov qab mus nkaus li qub ntawd xwb na. Nej mus li no na, rov qab mus saum no dua, ces rov qab mus qhov qub, mus ntawm cov duab, xaiv daim uas nej xav xaiv coj los dhos rau na. Li no ces rov qab mus tiv ib teg. Nej muab rub coj los sib tso li no los tau. Nej nyiam txuas sib tshooj los tau. Dhos li no los tau yom. Nej mam kho kom loj kom yau xwb na, tsis ua cas li. Qhov no ces kuv piv txwv thiab qhia peb sawv daws paub xwb ces ua tau tsis tshua zoo los lam saib na. Saib thaum nej mus download los nej los txiav kiag nej thiaj paub, nej mam txiav kom zoo zoo. Qhov no ces kuv ua rau peb sawv daws saib xwb. Kuv yuav muab daim duab no kho los sib dhos kom zoo na. Thaum kho los li no zoo no ces nej nyiam sau ntawv rau los tau yom. Nej xav sau li cas los tau, nyob ntawm nej xav sau na. Thaum zoo li no lawm, peb muab ob daim duab no coj los sib kho tau li no ces peb mus muab cov ob daim duab no coj los luam ua ib daim ua ke, ces lawv tias luam layer no na. Ces nej mus saum plaub ceg kaum no na, saum lub no, ces nej los mus rau qhov no na. Ces rov qab mus mam tiv cov no na. Mam tiv cov no ces nej los ntawm ob lub lus xom sib nraus no na. Tej qhov no tau loo na. Tau loo ntawm no ces tos pliag nws dhia ces tau na. Tau ne. Ces rov qab mus tib teg saum plaub ceg kaum uas lub no na. Ces tam sim no ces daim duab no ces nej kov ces ua ib daim xwb yom. Ua tib daim xwb. Ces nej xav mus sau ntawv rau los tau na, sau ntawv rau daim duab no los yeej tau. Ces tam sim no ces los peb mus sib cog saib seb sau ntawv rau daim duab no yom. Ces los peb mus tib teg ntawm tus es no na. Tib teg li no ces nws tawm qhov no los. Ces peb tib teg qhov no, ces nws tawm saum no los. Qhov puag ta peb muab swb uas ploj saum kaum saud ces nws tawm li no los, ces peb rub los rau qhov no. Ces peb tau ob teg no na, peb tau ob teg qhov no uas peb rub los no, ces nws mus ntawm qhov chaw sau ntawv yom. Ces peb muab qhov no tshem pov tseg mus, ces peb sau li peb xav sau na. Kuv sau hais tias kawm tiav mam rov los no na. Kawm tiav mam rov los no yom. Ces mus ok saum no na. Ces nws tawm los li no. Ces tam sim no ces cov ntawv uas peb sau no ces nws tsaus tsis pom, nws dub dub tsaus tsaus tsis pom ces nyeem tsis tau li. Yog li ntawd los peb mus muab pauv kom nws txawv es peb thiaj li yuav nyeem tau yom. Ces peb mus ntawm qhov uas lub no na, zoo nkaus lub plaub ceg kaum no nws ua ib lub lwg dub dub tom no na, teg qhov no mus. Ces peb nyiam pauv li cas tau, liab, dub, dawb, li cas los tau na, nws muaj ntau ntau li no rau nej mus xaiv na. Tshaj no kuj muaj yam ntau ntau li no, nej mam li mus xaiv. Ces qhov no ces kuv piv txwv ces nruab kom uas pom tseeb zog xwb ces. Peb ho yuav mus saib ua ke, ua rau cov liab no thiaj pom tseeb zog. Tam sim no ces tau tus ntawv nws me me ais li no ces nej tsis nyiam ces nej tuaj yeem mus kho tus ntawv no tau na. Thaum nej pauv tau li no tag ces nej mus qhov no tib tim qhov no ces tau na. Ces nej tuaj yeem mus kho tus ntawv no kom tus ntawv no nws nthuav loj dav tuaj los yeej tau. Ces nej mus ntawm tus AB no na, qhov no, ces nej mus xaiv li cov ntawv uas nej nyiam, nej mam xaiv mam nruab rau nej nyiam li cas nej nruab li ntawd na. Ces mus kab no, ces ok qhov no. Ne yom, nej tau tus ntawv loj loj pham pham li no na. Cov ntawv nej nyiam muab tso ntsug li tom no los yeej tau, nyiam tso tav li no los yeej tau, tso saum no los yeej tau, tso hauv no los yeej tau na. Tso sab twg seem twg los tau tag nrho, tso loj tso me sau li cas los tau tag nrho. Thaum nej sau tau li no lawm, nej xav kom cov ntawv pauv li cas los yeej tau tag nrho na. Piv txwv hais tias kuv xav kom cov ntawv no khoov nkhaus yom, ces kuv mus ABC no na, qhov no na, ABC, ces kuv mus kho li no na, kho li no ces tau cov ntawv nkhaus li no. Xav kom nkhaus tshaj no los yeej tau yom, nej nyiam nkhaus me ntsis xwb los yeej tau na, li no los yeej tau na. Ces mus tiv, tam sim no nej tiv tag no ces tau lawm. Ces nej xav mus kho kom cov ntawv no tseem zoo nkauj tshaj qub no los yeej tau na. Los peb mus kho ua ke. Nws muaj tej peb di tej no los rau nej kho tej ntawv na yom. Mus qhov no, pawg li no, qhov no ces nej rov pauv xim los yeej tau na. Pauv xim nyob rau hauv taw no na. No ces kuv ua nrawm rau peb sawv daws saib xwb. Yog tias peb yuav ua yuav tiag tiag no ces peb mam ua tib zoo txiav thiaj li zoo nkauj na. Ces mus npas thwv, nej xav kom tus ntawv no pauv los yeej tau na. Mus rau qhov 3D no na, qhib qhov no. Ne yom, tus ntawv nws loj loj lawm. Nej nyiam tus ntawv ntev ntev los yeej tau. Nej muab swb kom ti nkaus puag tom no, nej nyiam tus ntawv tha mab das xwb los yeej tau na, li no los tau na. Nej mam mus kho tej no yom. Tej no ua kom pom tseeb pom tsaus los yeej tau yom. Tej no na, nej nyiam muab tus ntawv ntxeev li cas los tau nyob ntawm nej na. Ntxeev li cas los tau tag nrho. Li no los tau na. Nyob ntawm qhov yus nyiam yus mam mus kho, muab tig tas toj los tau yom, tig li cas los tau. Tig sab no muab ntxeev kiag li no los yeej tau tib si. Nej nyiam li cas nej mam kho li ntawd. Tso ntsug tso tav los tau tag nrho na. Kho kom nyuag ncaj me ntsis tso. Xuas ntiv tes kho ces yus ntiv tes loj loj ces nws kho tsis tshua tau zoo yom. Yog muaj computer, muab computer kho thiaj tau zoo, tiam sis tsis ua li cas, qhov no yog yus mam mam kho ces yeej tau na. Nej nyiam li cas nej mam li mus kho li ntawd. Qhov no ces ua piv txwv rau peb saib kom peb paub tias lub app no nws kho tau zoo li cas xwb yom. Ces mus maim tiv no na, yog nej yuav ces nej maim tiv, yog nej tsis yuav ces nej txhob maim tiv kuj tau. Ces nws muaj ntau ntau tej no. Yog nej tsis yuav ces nej mus hauv no, yog nej yuav ces nej mus maim tiv. Ces tam sim no ces nws tau li no lawm. Ces nej xav mus kho nej daim duab kom zoo li cas los tau na. Ho peb ho los mus kho seb zoo li cas. Kho li peb xav kho ntawd na, cov duab na. Ne, peb yuav muab peb daim duab no ntxeev tig rov mus rov los los yeej tau li yom. Li no los yeej tau li na. Yog muab tig sab twg los tau, tig seem twg los tau, tig ua ntsais li no los yeej tau tib si na. Tig li no los yeej tau tib si na. Yog nej nyiam ces nej maim tiv, nej tsis nyiam ces rau maim khu no no xwb ces nws rov qab nyob qhov qub yom. Ces maim tiv li no. Nws muaj ntau ntau rau nej mam li mus kho na. Nej nyiam li cas nej mam kho li ntawd. Cov no nws muaj ntau ntau li. Qhov no ces nws pauv xim rau tej ntug tej, tsis nyiam ces mam thim xwb yom. Thaum peb tau los li no lawm ces peb yuav muab npas thwv na, yuav muab npas thwv coj mus rau tom peb cov duab na. Ces peb mus luam layer ua ke tso vim rau qhov tias peb twb sau cov ntawv no lawm, ces peb mus muab cov ntawv no luam layer nrog daim duab no tso. Ces rov qab mus luam layer ib teg saum no na. Rov qab mus qhov qub no, ib teg qhov no, mus ntawm ob lub lus xom sib nraus no, tiv saum no tso, mus ntawm ob lub lus xom sib nraus no, tau loo. Tau pliag. Nej nyem nyem tiv kom coos kuaj nws dhia kiag ib theem li no ces tau no na. Ces nej cia li mus rov tib teg saum no xwb. Ces tam sim no ces cov ntawv thiab ob daim duab no ua kiag tib daim xwb yom, nyob ua ke lwm li na. Ces tam sim no ces peb mam li mus muab thau tawm los tso rau tom peb cov duab, ces peb mus saum lub kaum no na, uas peb teej no na. Tib teg qhov no mus. Ces nws tawm li no los ces peb mus rau kab no na. Yog leej twg txawj phas xas Askiv ces nyeem tau. Ces los peb mus rau qhov no. Tam sim no ces tau li na. Los peb mus saib tom peb cov duab seb puas pom na. Tau los hauv no na. Tau li no lawm. Ces tam sim no ces nws muaj lub phab nab pum nyob tom peb qub qab no, nws dawb dawb nej tsis nyiam. Ces peb rov qab mus saib ib teg tom qhov qub na, tau lub app qub dua na. Yog tsis nyiam no ces peb ho mus ua qhab tom no. Mus rau lub app ces peb cov duab tseem nyob li qub yom. Ces tam sim no ces yog tias thaum peb txiav tawm los nws pom lub phab dawb dawb tom raws ntug no na, peb tsis nyiam ces peb tuaj yeem mus muab nws tshem tawm tau, tiam sis peb yuav tau mus nrhiav lwm daim coj los dhos rau na. Nrhiav duab los nrhiav dab tsi los dhos rau los tau tib si na. Ces peb tau los mus nyem qhov no tso. Peb mus nyem ntawm qhov no na. Tib teg qhov no ces los mus qhov no na. Tib teg qhov no ces tam sim no ces nws txaij txaij thoob plaws li no. Thaum nws txaij txaij thoob plaws li no lawm ces peb rov qab mus muab thau tawm na. Ces peb thau tawm los seb nws ho yuav zoo li cas na. Rov qab mus saib tom cov duab dua. Nws tau nws dub dub zoo zoo nkauj tsaus tsaus li no yom. Nyob sab tod tsis muaj dab tsi, tsis pom dab tsi lawm. Yog tias peb nyiam li no ces peb li tau ntawd na. Ces yuav li no xwb, nws tseem txiav tau zoo tshaj ntau yam thiab, tiam sis tsis muaj sij hawm ces peb los saib me ntsis li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej kuj nyiam thiab lub app no nws txiav tau zoo kawg li. Sawv daws mus sib cog download coj los siv na. Yog nej nyiam nyiam txiav duab tso rau hauv tej Facebook na.